wokomiki słońca. Czasa nima żano końca, a jedzie za tebe kaž čert. Twoje dny su wokomiki słońca, za wočko, wutrobu a erd. Dżęc dalszy dzień je twoja zbytka, kiż masz še wesebi tu być. Tu szydne myśli do posledka, štož jutce činiš, mači tyč. Čas nie je mloko, woda, wino, kiż możesz doliwać si rad. Te nitko, te je runy nimo, na předso, kaž by kamen spad. Tuž kežbuj, mody, stara, luba, štu złoty czas ci kradnice. Najlepszy grad je jeho huba, z niej czasy z tobą przeżuje.